Batasané becik orang kéto. Cangkéwang ajak ci kéné. Ada berak, sing ngomong-ngomong ci. Batasané mabungut orang ci bisa ngomong. Ibi nocang pong-pongané mabungut sing ngomong. Pong-pongané sing ngomong. Sing. Bi ci ngomong. Ya kudu ngomong munyin pong-pongan, munyin cai. Men cara ci tutur sesai dija-dija. Batasané mabungut di guminé bisa ngomong. Batasané majit bisa ngentut. Tongkoké kari ja ngentut. Ih. Pelih munyin cang to. Dija benehné? Batak mabungut bisa ngomong. Yén sing mabungut ngujang, yén sing bisa ngomong ngujang mabungut. Apa togok siap kéné ané ngaturin banten mamunyi. Berarti bungut naké mabanten to munyin togok. Batak mejit mula ngentut. Ada nas ngentut. Maya saja bak ngejit. Cang sing ida-ida, man togoké ngentut tepuké ci. Lain pada togoké itu anjay. Itu ada tepuké ci. Dugas ngentuté ci sing ditu. Nang jeg pulas sing sampean togoké, sing ngentut ketok cang. Apa sing togok ngentut, ci ngentut. Mun batas cai orang batasané mesong bisa ngentut. Ané batas mabungut bisa ngomong. Né songan cara jangkrik hidupé. Nyén? Cai. Woi. Cang hidup cara jangkrik. Nah. Kéngkén jangkriké? Jangkrik pules di nut-nuté. Maman ciné padang. Bu. Bu. Oh, yén aget sing ada ujan cara jani sasi ujan-ujan, sang. Begitu. Anyo danga ci, teka bébéké nyosol iban ci. Jangkriké. Jangkriké. Lencang. Woi. Hidup. Ija hidup ci? Umah matingkat. Woi. Pulasan cai, kasur ané nyot-nyot. Nyot, nyot. Spring, spring ada tuh. Hah? Spring ada tuh. Ah, begitulah. Nyot, mabading maklenyotan, bilang gading maklenyotan. Galengné, galengné apa? Galengné pantauan ci. Oh. Mapurada tumpuk 11. Wih, iya tuh. Gedian galeng kén ukuran ciné, né. Ban liuné ngelah. Matumpuk 11, cai. Tumpuk 11. Telu mula di ngelah tumpukin 11. Kecak kéné, amongkén cici ngelah, amongkén tumpukan galeng ciné, di bangkén cici carang dadap galeng ciné. Misi pipis lah lima. Angkelo ngatenge. Nut, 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 nit, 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 lur, lur, gablur, cok. Galeng 11. Mapurada. Cang orang ci jangkrik, nyak, cang. Jangkrik, kelemah, kepeteng, mamunyi sing kenyel bungutné. Adi bisa sing kenyel bungutné? Tari bungutné mamunyi. Men apané? Kampitné. Daya kéto. Sing cara bungut cai, lén anggon mamunyi, lén anggon ngomong. Berarti ngertian jangkriké tekén cai. Cai aku sing ngamah bungut ciné masih. Aku ngomong bungut ciné. Yén jangkrik di munyiné, kampit munyi gi. Bungutné prai bungutné gi. Lamun nak ada semut apa gi. Tok. Lah megi gi. Yén cikin lén. Kalang jangkrik ki. Mamané masakan Padang. Oh, yén aget masakan Padang. Padang apa amaos? Jabu Padang daun piduh amaos. Padang apa yang penting sing meli. Ya apa ci mamang ci ya betutu. Beguling. Tuh amat cai. Yang jangkrik kanggo tidak menyusahi diri. Apa ja ada sampingné kita mau jangkrik. Yan. Jenang ci rata di ngedel sini kene, engke celak kacanging gitu. Ada kacanging di telabai itu. Kene akané anjur aku ya goblek, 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 goblek. Suéca widiné ada sotek, anjur plot. Oh, cang ala kacanging. Dia kacanging, no, cang jeneng gini. Nah, ke ala kacanging, cang anak cara gending alat. Dengan den awak bisa depang anaké ngadanin. Cang sing ngaku-ngaku cara cai. Oh, gitu. Cang sing ngaku cara cai, apa artiné sangkal adan cang? Perak. Apa artiné itu? Perak, pemuda pilihan rakyat. Dari rakyat, oleh rakyat, untuk rakyat, menghibur masyarakat Bali. Dolar. Apa to artiné? Cai ngartiang to. Cang. Yén cang lén artiné. Kéngkén? Perak. Peranakan raksasa. Yén ngartiang iban idian cang betara né. Dadi memunyi dadi. Tak bebas memunyi jani. Cang sing aku. Apa buktin ciné? Eh, cang. Cang sing jo. Né ada seka genyek takonin. Cang lah pegaéné to. Oh, ci ngurukang. Ah. Apa sing cang ngurukang, ada pengurukné Longgong adané uli Semirang mang tawang ci. Betul ngurukang. Betul ngurukang. Oh, ngelah ci luang. Kéngkén ceritané, kéngkén ceritané? Ceritané. Siap. Awak sing penguruk, amak sing ruang, ping pindo ci orang siap taruh guguna. Kéngkénang awak bungut tebal. Cang mengerti ke seka genjeké. Kéngkén? Yang paling beliang ci nasi. Pamudan nasi jenggo beliang ci. Nah, kok beliang apa? Beliang kapung, beliang ci répot. Cang bisa ngatur. Nah, anci ngatur. Nor, nor, ner, ner, nar, nar, ner, ner, nor, nor, ner, ner, nar. Cak! Cak, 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 cak. Yo, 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 yo. Yo, yo, yo. Cak! Cak, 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 cak. Yo, lima lagi. Cak! Cai, yo, yo. Wah! Cai, kenapa buduh? Awak buduh doh bakti ngatur timpal ya. Adi kemu pesolan bunguté. Bé cai lima buduh. Nyén sing buduh? Cang, cang buduh. Cang kéto. Ci buduh masih. Né buduh masih. Adi bani ci orang buduh? Onyang buduh. Adi bani ci orang buduh? Sing buduh udah mai. Sirap di puri men tes. Gumi ya sing atur, penak buduh sing luung. Oh, pang ada buduh. Kan ada ketekan buduh suba satus. Ada buduh melali. Ada buduh nyoleng. Ada buduh ngigal. Ada buduh ke kafe. Ada buduh ke Pokoknya buduh. Ah. Yang cang sing nyak kalah, cang. Lah. Pokoknya ya onyang buduh. Nah, ini gini. Jadi gini.